Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa kembali dengan channel Dunia Fana News. Saya sebagai pengamat luar negeri khusus untuk negeri jiran Malaysia, kali ini hendak membahas masalah salah kaprah tentang Malaysia, terutama yang berkaitan dengan makna Malaysia sebagai negeri jiran serumpun dengan Indonesia. Ada yang tidak sepakat dengan istilah Malaysia negeri serumpun Indonesia. Maksud saya negeri jiran serumpun Indonesia karena menganggap bahwa Malaysia itu sangat identik dengan kaum mayoritas Melayu, sedangkan di Indonesia itu Melayu itu hanya satu suku bangsa yang terdapat di Provinsi Riau di antara ratusan suku bangsa yang terdapat di Indonesia. Pandangan sempit tersebut menurut saya itu adalah salah kaprah, sebab makna Malaysia itu sebagai negeri jiran serumpun dengan Indonesia ternyata maknanya jauh lebih luas daripada hanya sekedar persoalan suku Melayu yang terdapat di Riau yang kebetulan mempunyai kesamaan bahasa dan dialek dengan kaum Melayu di Malaysia. Sebab makna negeri jiran serumpun Malaysia di dalam fakta sejarah ternyata bahwa kaum Melayu di Malaysia itu mayoritasnya berasal dari keturunan nenek moyang bangsa Nusantara yang sebagian besar wilayahnya kini menjadi negara Indonesia. Jadi di zaman dahulu kala banyak orang yang saling berkunjung dan menetap dalam wilayah Nusantara yang saat ini terdiri dari beberapa negara. Yang paling menonjol tentu saja adalah negara Indonesia dan Malaysia, yang mana keduanya mempunyai kesamaan bahasa, postur tubuh, wajah, budaya, dan kuliner. Karena memang rakyat kedua negara tersebut itu adalah serumpun dan faktanya berasal dari keturunan nenek moyang yang sama. Fakta serumpun itu juga diperkuat oleh pada kenyataan bahwa kaum Melayu di Malaysia yang juga disebut kaum pribumi Melayu yang faktanya sebagian besar berasal dari keturunan berbagai suku bangsa di berbagai daerah di Indonesia seperti suku Batak, Aceh, Minang, Riau, Jawa, Madura, Banjar, Bugis, dan lain sebagainya. Demikian info yang bisa saya sampaikan kali ini, semoga bermanfaat dan bisa meluruskan fakta makna serumpun Indonesia dan Malaysia. Terima kasih atas perhatian Anda semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.